La nuit où tout a commencé, personne n'a crié. Mais tout le village l'a ressenti. À Umuaka, même les chiens s'étaient tus. Le vent s'était arrêté, brutalement, comme si quelque chose retenait le monde en haleine. Dans la maison du défunt Maduka, une bougie s'est éteinte toute seule. Et c'est là que la peur a commencé à respirer. 3 jours plus tôt, on avait enterré Maduka avec tous les honneurs. Un homme riche. Respecté. Puissant. Un homme que personne n'osait questionner. Mais une question flottait, silencieuse. Comment devient-on aussi riche sans jamais payer le prix? Dans le salon, ses enfants attendaient. Shibuzo, l'aîné, le regard fermé. Nkiru, crispé sur son chapelet. Et Emeka, encore trop naïf pour comprendre que certaines richesses ne sont jamais gratuites. L'avocat ouvrit le testament. Mais avant les maisons, avant l'argent, il y avait une phrase. Une seule. Écrite à la main. Enterrer la poupée. Ne posez aucune question. Un silence lourd s'abattit. La poupée était dans un coffre. Enveloppée dans un tissu rouge. Quand ils l'ouvrirent, quelque chose clochait. Elle n'était pas faite pour jouer. Ses yeux, des boutons noirs enfoncés trop profondément. Ses cheveux, réels. Humains. Et la robe. Nkiru recula. Elle la reconnaissait. C'était celle de leur tante disparue. Ifania. 25 ans plus tôt, elle avait disparu sans laisser de traces. Ils n'ont pas réfléchi. Ils ont enterré la poupée. Derrière la maison. Sans prière. Sans respect. Juste pour en finir. Mais cette nuit-là, personne n'a dormi. Et au matin. La terre était ouverte. De l'intérieur. La poupée avait disparu. À sa place, une boucle d'oreille. Celle d'Ifania. Le même jour, un cousin fut retrouvé mort. Allongé. Les yeux ouverts. La bouche figée. Comme s'il avait essayé de crier, sans jamais y parvenir. Sur sa poitrine. La poupée. La peur s'installa. Mais ils refusèrent d'y croire. Ils ont tenté de l'enterrer ailleurs. Dans un cimetière. Un lieu béni. Mais la nuit suivante. Elle était de retour. Dans la maison. Debout. Sur le testament. Et cette fois. Il y avait un nouveau message. Vous me devez encore. Ce soir-là, personne ne parla. Mais Shibuzo, lui, se souvenait. D'une nuit. D'une dispute. D'une voix de femme. Puis du silence. Le genre de silence qui cache quelque chose. Un autre membre de la famille mourut. Puis un autre. Toujours la même chose. Toujours la poupée. Alors ils sont allés voir une vieille femme. Une femme que leur père consultait en secret. Elle n'a même pas été surprise de les voir. Elle les attendait. Et elle leur a dit la vérité. Une vérité qui ne se raconte pas sans trembler. Leur père n'était pas devenu riche seul. Il avait fait un pacte. Un pacte qui exigeait ce qu'il avait de plus proche. De plus pur. Il avait offert sa propre sœur. Ifania. La poupée n'était pas un objet. C'était une prison. Un lien. Un contrat vivant. Tant qu'elle était enterrée, honorée, le pacte tenait. Mais à sa mort, la dette s'est réveillée. Ils ont tenté de la brûler. Le feu s'est éteint. Comme soufflé par quelque chose d'invisible. La poupée était intacte. Et pour la première fois, ils ont entendu sa voix. Pas avec leurs oreilles. Dans leur tête. Elle ne voulait pas les tuer. Elle voulait être reconnue. Shibuzo a compris. Ce n'était pas une malédiction aveugle. C'était une injustice qui réclamait réparation. Alors il a pris une décision. Il est parti. Seul. Avec la poupée. Sans dire où. Sans se retourner. Après des jours de route, il trouva un endroit oublié. Un vieux village. Un arbre immense. Silencieux. Ancien. Il creusa. Longtemps. Et quand il posa la poupée dans la terre, il parla. Pas comme un héritier. Pas comme un fils de riche. Mais comme un homme brisé. Je ne suis pas lui. Mais je porte ses fautes. Pardonne-nous. Le vent souffla. Doucement. Pour la première fois, sans peur. Et la présence disparut. Le lendemain. Tout disparut aussi. L'argent. Les comptes. Les biens. Saisis. Effacés. Quand il rentra. La maison était vide. Mais l'air était enfin léger. Ils avaient tout perdu. Mais pour la première fois. Ils n'avaient plus rien à payer. Parce que certaines richesses brillent. Et d'autres saignent. Et tôt ou tard. Elles reviennent toujours chercher leur dû.